Bonjour à vous, chers confrères, chères consoeurs. Dans cette vidéo, nous allons aborder ensemble deux éléments fondamentaux pour tout bon échocardiographiste, le cycle cardiaque et son auscultation. Avant de se plonger dans l'imagerie, il est crucial de bien comprendre l'anatomie cardiaque et le fonctionnement du cycle cardiaque. Cette compréhension fine est ce qui vous permettra de localiser précisément les structures lors de vos échographies et de capter ainsi les signes subtils des pathologies. En fin de vidéo, vous serez capable de reconnaître les différentes phases du cycle cardiaque et de réaliser une auscultation précise, un véritable point de départ pour évaluer et interpréter les images échographiques avec justesse. J'espère que vous êtes prêts, car on est parti! Ok, donc bienvenue dans cette première vidéo qui va être dédiée à l'exploration du cycle cardiaque et à l'auscultation cardiaque. Ce sont des éléments qui vont être clés dans notre examen échocardiographique. Donc il faut d'abord connaître les bases avant de se lancer dans l'exploration échocardiographique secondaire. Donc ce que je vais vous proposer dans un premier temps, c'est qu'on refasse un point très précis sur les différentes parties du cycle cardiaque. Donc la phase de diastole, la phase de systole, la phase de télédiastole, la phase de télésystole. La connaissance du cycle cardiaque a un réel intérêt dans la réalisation de notre examen échocardiographique et dans la cardiologie vétérinaire en général. Alors, petit rappel anatomique et certaines dénominations. Donc, vous vous souvenez, le cœur est composé de 4 cavités, les 2 oreillettes, oreillette gauche, oreillette droite, et les 2 ventricules, ventricule gauche, ventricule droit. La circulation sanguine se fait de cette manière. Le sang qui provient de la circulation générale qui vient d'être utilisée par les muscles revient par les veines caves, donc veine cave caudale, veine cave crâniale, juste ici. Veine cave caudale qui va drainer l'ensemble des organes abdominaux et des organes caudaux de l'animal, donc les membres pelviens notamment, et la veine cave crâniale qui va récupérer le sang de tous les organes crâniaux, donc toute la partie du crâne de l'animal, donc la tête de l'animal, ainsi que les membres antérieurs. Donc le sang qui est appauvri en dioxygène et riche en dioxyde de carbone arrive dans la partie droite du cœur. S'ensuit une collection du sang dans l'oreillette droite en phase de diastole, remplissage des oreillettes. À un certain moment, on va le voir par la suite, on va avoir une augmentation de pression dans l'oreillette droite qui va devenir supérieure, la pression de l'oreillette droite va devenir supérieure à la pression du ventricule droit, ce qui va faire ouvrir ici la valve tricuspide. On va ainsi avoir un passage du sang de l'oreillette droite au ventricule droit. Et ensuite va s'en suivre une phase de systole où le cœur et la portion ventriculaire va se mettre à se contracter et éjecter le sang dans le tronc pulmonaire. Et ce sang va passer par la valve pulmonaire qui se trouve juste ici. Le sang va ensuite passer dans les artères pulmonaires, donc les 2 artères pulmonaires, et va ensuite aller au niveau des poumons pour vider, décharger son CO2 et récupérer de l'O2 pour arriver ensuite dans les veines pulmonaires. Donc là, on va arriver dans la portion gauche de notre cœur. Donc le sang qui a été oxygéné dans les poumons revient ensuite par les veines pulmonaires. Il y en a 4, 2 ici et 2 qu'on ne voit pas ici à l'arrière. Ce sang oxygéné se collecte en phase de diastole également dans l'oreillette gauche, qui à un moment donné va augmenter sa pression de telle sorte que la pression intra-auriculaire va devenir supérieure à la pression intraventriculaire et par conséquent le sang va passer de l'oreillette gauche au ventricule gauche par la valve mitrale. S'ensuit la phase de systole, contraction de la paroi du ventricule qui va éjecter le sang de la cavité ventriculaire à l'aorte, la crosse aortique qui se trouve ici, ce qui va engendrer une augmentation, la contraction des ventricules va engendrer une augmentation de la pression dans la cavité ventriculaire qui va devenir supérieure à celle de la pression intra-aortique, ce qui va faire ouvrir la valve, cette fois-ci aortique, qui se trouve juste ici, pour faire passer le sang dans la circulation générale. Donc le sang qui est oxygéné va être envoyé vers le reste de l'organisme. Donc on aura une partie crâniale
et une partie caudale avec l'aorte. Et nous avons la crosse aortique qui se trouve juste ici. Les premiers vaisseaux qui partent, on ne les voit pas ici, mais ce sont les artères coronaires qui vont vasculariser directement la paroi musculaire du myocarde, et les premières artères qui vont sortir vont irriguer plutôt la partie crâniale de l'animal, donc la tête et les membres antérieurs. Et ensuite, l'aorte va ensuite traverser le diaphragme et aller irriguer les organes abdominaux et les membres pelviens. Voilà pour l'explication physiologique des différentes cavités, des différentes valves. Parlons maintenant un peu plus précisément des différentes phases de contraction du myocarde. Pour rappel, donc sur un second dessin, nous avons ici la veine cave caudale, la veine cave crâniale. Nous avons ici l'oreillette droite, OD, l'oreillette gauche, OG, l'oreillette droite et l'oreillette gauche possédant, elle aussi, une partie de paroi musculaire qui va jouer un rôle dans la phase, on va le voir, de télédiastole, pour vidanger totalement l'intérieur de la cavité de l'oreillette droite ou de l'oreillette gauche. Donc oreillette droite, oreillette gauche. Ensuite, nous avons la valve tricuspide qui va séparer l'oreillette droite du ventricule droit. La valve mitrale, quant à elle, se trouve juste ici et va séparer l'oreillette gauche du ventricule gauche. Nota bene, les deux valves atrioventriculaires, donc les valves atrioventriculaires sont les valves qui vont séparer les oreillettes des ventricules. Donc la valve tricuspidienne et la valve mitrale sont des valves atrioventriculaires. Ces deux valves possèdent des cordages, des petits éléments fibreux qui vont être reliés au processus papillaire qui est situé au niveau du ventricule, de la paroi du ventricule. Ces cordages ont un intérêt pour éviter que les valves atrioventriculaires ne s'éversent à l'intérieur de l'oreillette droite. Ça leur permet, c'est une sorte de fermeture, un verrou qui permet d'éviter que les valves tricuspides et valves mitrales ne s'éversent à l'intérieur de l'oreillette et provoquent ainsi des reflux permanents. Donc c'est ce qui peut arriver en cas de certaines pathologies. On peut avoir des ruptures de cordage, donc en gros on supprime ce petit cordage et on va le voir flotter et souvent la valve va s'éverser à l'intérieur de l'oreillette. Donc ça leur permet de se fermer ces cordages mais sans s'éverser à l'intérieur de l'oreillette. Voilà pour l'explication des oreillettes et des valves. Ensuite, nous avons les cavités ventriculaires droite et cavité ventriculaire gauche. On n'est pas trop, en termes de rapport ici, on n'est pas très bon. Souvent, la cavité du ventricule gauche est quand même nettement plus importante que la cavité du ventricule droit. Dans la réalité, le ventricule droit possède une cavité beaucoup plus faible que celle du ventricule gauche, donc notez-le bien. Ces deux cavités sont séparées ici par une paroi musculaire du myocarde qui s'appelle le septum interventriculaire. On va voir qu'il a un rôle assez important, notamment dans certaines pathologies, et c'est par là que va passer ce qu'on appelle le faisceau de His, donc c'est la partie électrique, les nerfs qui vont aller stimuler la contraction ventriculaire. Donc ce SIV, il est très important à connaître parce qu'il joue un rôle important dans la propagation du potentiel d'action électrique, mais également dans la contraction des ventricules. Sans septum interventriculaire, on aurait un mélange sanguin et c'est ce qui arrive dans les cœurs de reptiles par exemple. On a un mélange des deux sangs, alors que pour un cœur, un myocarde de mammifère, on a une séparation des deux ventricules, ce qui permet de séparer la partie oxygénée de la partie riche en CO2. Ensuite, vous avez une paroi libre qu'on appelle paroi postérieure. Donc ici, il s'agit de la paroi postérieure du ventricule gauche et ici de la paroi postérieure du ventricule droit. Notez bien, tous ces acronymes sont importants à connaître, c'est pour ça qu'il y a un petit cœur juste ici, c'est que ces acronymes sont importants à connaître parce qu'après, on ne se servira que de cela. Donc notez tous ces acronymes dans un coin de votre tête car ils vont être importants par la suite. Donc nous avons parlé des parois postérieures, ventricule gauche et ventricule droit, et ensuite le sang va passer dans les parties artérielles, donc ici le tronc pulmonaire avec les artères pulmonaires, et ici la crosse aortique avec l'aorte. Donc nous avons la valve aortique qui correspond à l'aorte et la valve pulmonaire qui correspond au tronc pulmonaire. Donc retenez bien, oreillette droite, OD, oreillette gauche, OG, VT, valve tricuspide, VM, valve mitrale,
PPVD, paroi postérieure du ventricule droit, PPVG, paroi postérieure du ventricule gauche, VD, ventricule droit, VG, ventricule gauche, SIV, septum interventriculaire, VP, valve pulmonaire, VAO, valve aortique. On est parti pour la suite. Donc, en termes de corrélation et de localisation, on est situé généralement au niveau de la pointe du coude de l'animal. Donc là, je l'ai représenté sur mon chien. Voilà à peu près à quoi correspond la position cardiaque et l'inclinaison du cœur. Ce qu'on dit généralement, c'est que le cœur a un axe d'inclinaison qui va pointer généralement vers l'épaule de l'animal. Donc retenez bien cette inclinaison et cette position du cœur. Généralement, on est situé à la pointe du coude, juste ici. Donc voilà à peu près la position cardiaque. Elle va être variable d'un chien à un autre et d'un chat à un chien, mais on va le voir par la suite. Dans le cycle cardiaque, il existe deux grandes phases. On va appeler la phase de diastole, c'est la phase de remplissage du cœur. Et la phase de systole, ça va être la phase d'expulsion du sang dans les artères, soit l'aorte, soit les artères pulmonaires. En ce qui concerne la phase de diastole, nous avons deux grands temps. Le premier temps, c'est la phase de remplissage des oreillettes, on va le voir, on va l'appeler la phase de protodiastole, juste le début de la diastole. S'ensuit ensuite une phase de remplissage ventriculaire en deux temps. Une phase qu'on va appeler la phase passive, et ça ce sera important en échocardio par la suite. L'onde E, l'onde Early, la phase passive, correspond à la dilatation de la cavité ventriculaire, c'est-à-dire le passage du sang de l'oreillette droite au ventricule droit ou de l'oreillette gauche au ventricule gauche lorsque la pression dans les oreillettes sera passée supérieure à celle du ventricule. Et ensuite, on aura une phase active où là, les oreillettes vont se contracter et c'est là qu'on a une importance de la paroi musculaire des oreillettes qui va se contracter et envoyer le résidu de sang qui se trouve dans les oreillettes directement dans les ventricules. Et la phase de systole va s'appliquer une fois que la valve tricuspide sera fermée ou que la valve mitrale sera fermée. Une fois que les valves atrioventriculaires vont se fermer, on va ensuite avoir une phase de contraction de la partie ventriculaire, donc de la paroi postérieure du ventricule gauche et droit et du septum interventriculaire pour augmenter la pression dans la cavité ventriculaire droite et gauche et ainsi entraîner une ouverture des deux valves artérielles et engendrer ainsi une expulsion du sang en dehors du cœur. Donc parlons maintenant en détail des différentes phases du cycle. La première phase de diastole s'appelle la protodiastole, correspondant en traduction au début de la phase de diastole. Dans cette phase de protodiastole, nous allons avoir un remplissage des oreillettes, donc oreillette gauche et oreillette droite, les valves atrioventriculaires étant totalement fermées. Donc le sang provient des veines pulmonaires pour la partie gauche et des veines caves pour la partie droite. Donc on a un remplissage passif des oreillettes, donc là en l'occurrence on va parler de l'oreillette droite, par aspiration. On a une pression négative dans l'oreillette qui va aspirer le sang à l'intérieur de cette cavité. Donc on a un appel de sang dans les deux oreillettes, ce qui va entraîner progressivement une augmentation de pression à l'intérieur des oreillettes. Plus il y a de sang qui arrive, plus on va avoir une augmentation de pression. Donc les petites flèches que vous voyez, les petites flèches blanches ici, correspondent à la pression exercée par le sang directement lors du remplissage des oreillettes. Et cette augmentation de pression va être progressive. Cela va engendrer une dilatation atriale maximale, donc c'est lorsque l'on aura un remplissage quasi total de nos deux oreillettes. Une fois que la pression a réellement augmenté à l'intérieur des deux oreillettes, cette pression intra-auriculaire va devenir supérieure à la pression ventriculaire, ce qui va engendrer une ouverture des valves atrioventriculaires, donc ici la valve tricuspide et ici la valve mitrale, qui là est fermée juste parce qu'on va parler ici de la partie droite du ventricule et on verra par la suite pour la partie gauche. Donc l'augmentation de pression dans l'oreillette droite engendre une ouverture de la valve tricuspide et une sortie passive du sang vers le ventricule droit qui lui va progressivement se remplir. Donc dans cette phase de diastole, on va avoir le remplissage passif des ventricules, du ventricule droit en l'occurrence ici. Et progressivement, on va également avoir en fin de diastole, un moment qu'on va appeler la télédiastole, la fin de diastole, du fait de la contraction
musculaire de l'oreillette, de la paroi musculaire de l'oreillette, qui va chasser le reste de sang présent dans la cavité auriculaire. Donc, on a une première phase où les valves atrioventriculaires vont s'ouvrir, le sang va passer passivement, et pour éponger au maximum l'intérieur de l'oreillette, on va avoir une contraction auriculaire en fin de diastole. Petite précision, donc, lorsqu'on a une augmentation de la pression dans les oreillettes qui devient supérieure à celle de la pression ventriculaire, on va avoir donc une ouverture des valves atrioventriculaires et un passage du sang dans le ventricule droit. À un moment donné, on va avoir une égalisation des pressions entre l'oreillette droite et le ventricule droit, ou entre l'oreillette gauche et le ventricule gauche. Et c'est à ce moment-là que va rentrer en jeu la phase de contraction, la phase active de la diastole, avec la contraction de la paroi musculaire auriculaire pour chasser la fin du sang présent dans les oreillettes. La fin de la phase de diastole correspondra ainsi au moment où les oreillettes auront la taille la plus petite, où les valves atrioventriculaires se seront fermées, puisque la pression ventriculaire sera supérieure à la pression auriculaire. Donc les valves vont se fermer et ne pourront pas s'éverser grâce à leur cordage. Donc on a un volume atrial qui est minimal, et c'est ici, à ce moment-là, qu'il faudra enregistrer la phase de télédiastole, parce que cette phase de télédiastole est importante dans la réalisation de la coupe transaortique pour l'évaluation des dilatations auriculaires. Donc c'est important de retenir que la phase de télédiastole est une phase très importante pour l'examen échocardiographique. Et dans cette phase, on a une pression auriculaire qui est inférieure à la pression ventriculaire, d'où la fermeture des valves atrioventriculaires. Super! On a vu la première phase qui s'appelle la phase de diastole. Maintenant, on va parler de la phase de systole. Comme on l'a dit, la phase de systole correspond à la phase de contraction des ventricules et à l'échappement du sang à l'extérieur du cœur. Cette phase de systole est engendrée par l'activité électrique du cœur, par le faisceau de His, qui va ensuite donner lieu à un potentiel d'action qui va rejoindre les parois ventriculaires. La contraction de cette paroi ventriculaire va engendrer une réduction de la taille du ventricule droit et ainsi augmenter la pression à l'intérieur des ventricules. La pression ventriculaire va devenir supérieure à la pression artérielle, soit la pression artérielle pulmonaire dans le tronc pulmonaire, soit la pression artérielle systémique dans l'aorte. Et donc cette pression ventriculaire va devenir supérieure à la pression artérielle, ce qui va engendrer une ouverture des valves artérielles, donc la valve pulmonaire pour le cœur droit et la valve aortique pour le cœur gauche. Le sang pauvre en oxygène va passer directement dans les artères pulmonaires pour rejoindre les poumons. En termes de décomposition de la systole, c'est beaucoup moins important à connaître, mais on a également une phase de protosystole et de télésystole. La phase de protosystole correspond à une phase de contraction musculaire qui va comprimer le cœur en deux dimensions. Une contraction concentrique, également une contraction longitudinale, et la phase de télésystole va correspondre à une phase de compression par rotation, c'est-à-dire que le cœur va faire comme une éponge. Je vous montre, c'est comme à l'âge, on va avoir une contraction un peu hélicoïdale, ce qui va faire que les ventricules vont pouvoir totalement se vidanger. Ça, c'est la phase de télésystole. C'est juste à titre informatif, parce que en réalité, échocardiographiquement, il n'y a pas de réel intérêt à le connaître, si ce n'est l'activité ECG, où en fait la fin de systole correspond à l'onde T en fin de CG. Voilà, c'est juste à titre informatif, et on va parler maintenant du cycle cardiaque à gauche. Donc comme pour l'activité droite, la phase de diastole, c'est exactement les mêmes phases, hein. C'est juste que je vais faire la même chose un peu plus rapidement du côté gauche. Donc on a la phase de protodiastole, c'est-à-dire la phase de début de diastole où l'oreillette gauche va se remplir en sang. Le sang provenant des poumons, c'est un sang qui est oxygéné. Donc on a un appel de sang passif dans l'oreillette gauche. On va avoir progressivement une dilatation maximale de l'oreillette gauche. La valve mitrale est toujours fermée parce que la pression dans l'oreillette gauche est toujours inférieure à la pression dans le ventricule gauche.
Donc on a une augmentation progressive de la pression auriculaire à gauche. À un moment donné, cette pression intra-auriculaire va devenir supérieure à la pression ventriculaire, ce qui va engendrer une ouverture de la valve mitrale. Ainsi, le sang va pouvoir passer de manière passive pour le moment de l'oreillette gauche au ventricule gauche, phase de diastole. Donc le sang passe de l'oreillette gauche au ventricule gauche dû à l'ouverture de la valve mitrale. Donc la pression auriculaire pour le moment est supérieure à celle du ventricule gauche. À un moment donné, cette pression auriculaire va diminuer progressivement et la pression ventriculaire va augmenter jusqu'à s'égaliser. À ce moment-là, on va avoir une phase active de contraction de la paroi musculaire auriculaire, ce qui va engendrer une augmentation de la pression à nouveau dans l'oreillette gauche pour vider la totalité de l'oreillette gauche dans le ventricule gauche, jusqu'à ne plus avoir de pression dans l'oreillette gauche et avoir une fermeture de la valve mitrale. On arrive dans la phase de télédiastole, c'est-à-dire que les parois ventriculaires ne se contractent pas encore, et pour autant on a la valve mitrale qui est fermée parce que la pression auriculaire est devenue inférieure à la pression ventriculaire. On arrive ici à un volume atrial minimal, ce qui veut dire qu'on va pouvoir mesurer la cavité de l'oreillette gauche par rapport à l'aorte dans la coupe transaortique pour voir si on n'a pas une dilatation auriculaire. C'est un élément très important à retenir et il faudra se placer systématiquement en télédiastole lorsque l'on voudra réaliser cette mesure. Parlons maintenant de la phase de systole, donc la phase de contraction ventriculaire qui se passe en deux phases. La première phase, c'est la contraction concentrique, c'est-à-dire que le cœur se contracte à la fois comme ceci, mais également comme ceci, pour faire éjecter le sang directement dans l'aorte, dans la crosse aortique. La contraction du myocarde engendre une augmentation de pression dans le ventricule gauche qui va devenir supérieure à la pression artérielle systémique, ce qui va engendrer une ouverture de la valve aortique et ainsi le passage du sang directement dans la circulation générale. Et on a une phase de télésystole où le cœur va s'éponger au maximum, va se contracter en se tordant pour engendrer une éjection du résidu sanguin encore persistant qui n'a pas pu être éjecté en phase de protosystole. Donc il est important, très important, de connaître le cycle cardiaque avant de réaliser une échocardiographie et on va voir comment essayer de se repérer sur notre cycle cardiaque avec l'ECG. Ce sera une autre leçon par la suite que nous aborderons. Donc on va maintenant regarder concrètement comment cela se passe en réalité en 3 dimensions. Pour préciser, donc, notre cœur est constitué ainsi. Là, nous ne voyons que la vue intraventriculaire. Donc, nous avons ici l'oreillette gauche que nous ne voyons pas, la valve mitrale avec les cordages qui sont reliés au processus papillaire du ventricule gauche ici. Ici, nous avons la valve tricuspide qui est reliée ici via des cordages au processus papillaire du ventricule droit. Donc ici, nous avons le ventricule droit, le ventricule gauche, le septum interventriculaire et les parois postérieures du ventricule gauche et du ventricule droit. Ensuite, ici, nous avons l'insertion de la valve pulmonaire, car nous sommes situés ici dans le ventricule droit, et ici, nous avons l'insertion de la valve aortique qui est située à l'intérieur du ventricule gauche. Ici, nous avons la crosse aortique qui vient s'insérer juste à l'intérieur ici de la valve aortique. Donc nous avons la crosse aortique ici. De l'autre côté, nous avons l'oreillette droite avec la veine cave crâniale et la veine cave caudale. Et ici, nous avons l'oreillette gauche avec les insertions des veines caves pulmonaires qui se trouvent de part et d'autre de l'oreillette. Vous pouvez également voir ici les artères coronaires qui viennent irriguer les contractions ventriculaires et auriculaires. Voyons maintenant, en réalité augmentée, à quoi cela correspond en réalité. Vous allez voir que ça se contracte très vite. Donc on a une phase où on va avoir l'ouverture des valves atrioventriculaires. Ici, on est situé en diastole. Donc je me remets au début. Hop. Donc nous avons ici ouverture des valves atrioventriculaires.
Nous sommes donc situés dans une phase de remplissage du ventricule, donc dans une phase de diastole. Nous avons passé la phase de protodiastole qui est la phase de remplissage des oreillettes. Donc nous rentrons en phase de diastole avec progressivement une dilatation du ventricule droite et gauche. À un moment donné, la pression va devenir très forte dans les ventricules, ce qui va engendrer une fermeture des valves atrioventriculaires. Va s'en suivre une contraction de la paroi, des parois ventriculaires, ce qui va engendrer ensuite une ouverture ici, ici et là des valves artérielles, valves pulmonaires et valves aortiques, avec une réduction du volume ventriculaire. Cette pression va progressivement diminuer jusqu'à engendrer une fermeture des valves artérielles. Nous serons ainsi dans la phase de télésystole. Et cette phase de télésystole va s'en suivre d'une phase de protodiastole avec une augmentation de la taille des oreillettes. Comme vous pouvez le voir juste ici. Va s'en suivre à nouveau une phase d'ouverture des valves atrioventriculaires, valve mitrale, valve tricuspide, avec éjection du sang en phase de diastole et à nouveau une dilatation ventriculaire. Voilà précisément comment se contracte un cœur. Je vais vous laisser pendant quelques secondes l'activité en temps réel. Diastole, systole. Diastole, ouverture des valves atrioventriculaires, systole. Gonflement des oreillettes, contraction des oreillettes, phase de télédiastole et phase de systole juste derrière. Donc la phase de diastole, remplissage du cœur, dilatation ventriculaire et auriculaire, puis s'ensuit une phase de contraction des oreillettes, une dilatation maximale du ventricule, des ventricules, puis contraction derrière ventriculaire. Très bien, maintenant que nous avons vu le cycle cardiaque dans sa totalité, il est à présent temps de parler de l'auscultation cardiaque qui est un élément clé dans votre examen échocardiographique car il va vous permettre de prédire certaines choses. Avant de parler d'auscultation cardiaque, il y a quelques prérequis à connaître. La première des choses, c'est qu'il faut écouter le cœur dans un environnement calme. C'est-à-dire que les propriétaires ne doivent pas parler. C'est-à-dire que le chien ne doit pas être hyper excité, ou en tout cas ça rendra beaucoup plus difficile le moment d'auscultation cardiaque. Donc on se met dans une salle au calme. Si le chien est trop excité avec les propriétaires, on va le mettre dans un autre endroit, on attend quelques secondes que l'animal se calme, quelques minutes, et ensuite on le réausculte. Petite précision, il vaut mieux fermer la gueule de l'animal car cela évitera tous les bruits respiratoires surajoutés. Donc demandez au propriétaire de fermer la gueule de l'animal quelques instants pour pouvoir ausculter la partie cardiaque. Ensuite, on demande effectivement au propriétaire de faire le silence le temps de l'auscultation. Et vous allez ausculter
l'ensemble de l'aire de projection du cœur. Petite précision, nous n'avons pas encore parlé de cette notion-là, mais le cœur est composé de deux endroits à connaître. L'apex, la pointe du cœur, et la base du cœur. La base, c'est les oreillettes. Donc vous avez une partie apexienne d'aire d'auscultation et une partie basale d'aire d'auscultation. Et vous avez ça et à gauche, basal gauche, apexien gauche, et à droite, basal droit, apexien droit. La zone basale se trouve à l'arrière du coude, donc il faut potentiellement aller mettre son stéthoscope à l'arrière du coude de l'animal. Et la zone apexienne est située généralement proche du sternum, un peu plus loin de la pointe du coude, généralement aux alentours de K6, K7, de la 6e à la 7e côte, et la base est située souvent proche de la 3e, 4e côte. Donc, auscultation basale, on est un peu plus dorsal par rapport à l'animal, et auscultation apexienne, on est plus ventral vers le sternum de l'animal. Zone basale, arrière du coude, zone apexienne, proche du sternum. Donc ça, c'était pour la gauche. Pour l'auscultation droite, c'est exactement le même principe. Donc nous avons la zone apexienne au niveau du sternum, la zone basale à l'arrière du coude, juste en arrière du coude. Cela sera important pour détecter ensuite l'importance du souffle cardiaque et cela nous permettra ensuite de suspecter une anomalie valvulaire en particulier, on le verra dans le prochain cours. Donc à nouveau, vous auscultez l'animal, vous vous mettez à droite et à gauche et vous auscultez à la fois la zone apexienne, à la fois la zone basale, et moi généralement je fais des petits mouvements gauche-droite pour aller remonter en région basale. Je ne fais pas un point ici, un point là, généralement je vais ausculter un peu les différents endroits progressivement. Et comme ça me permet effectivement d'entendre le cœur plus ou moins fortement à certaines aires d'exploration. Zone basale, zone apexienne. Parlons maintenant, donc nous avons introduit la phase de diastole et de systole, parlons maintenant de l'auscultation cardiaque en tant que telle. J'augmente à fond. Il faut savoir que dans un cycle de contraction, nous entendons deux bruits, appelés boom et appelés ta. Moi je préfère, j'ai vu un collègue cardiologue qui parlait plutôt de loop-doob. Loop pour le premier bruit, le bruit B1, et doob pour le bruit B2. Ça fait comme ça, loop-doob, loop-doob, loop-doob. Ou sinon, boom-ta, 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 boom-ta. Le premier bruit, le bruit appelé B1, que moi j'appelle loop, correspond à la fermeture des valves atrioventriculaires, fermeture de la valve mitrale et de la valve tricuspide. Le second bruit, le bruit B2, le doob, correspond à la fermeture des valves aortiques et pulmonaires. Donc comme vous l'aurez compris, le temps qui sépare le bruit B1 au bruit B2, donc le bruit entre le loop et le doob, correspond à la phase de systole, entre la fermeture des valves mitrales et tricuspides et les fermetures de la valve aortique et valve pulmonaire. Donc on est en phase de systole. Passé ce bruit, entre le B2 et le B1, donc entre le doob-loop, donc en gros loop-doob maintenant, loop-doob maintenant, on est dans la phase de diastole, dans la phase de remplissage du myocarde. Je vous laisse écouter le bruit d'une contraction cardiaque. Loop-doob. La plupart du temps, le bruit B1 est un petit peu plus fort, un peu plus puissant que le bruit de B2. Ça, c'est une petite notion à retenir. Mais du coup, on entend loop-doob, loop-doob, loop-doob. La plupart du temps, sur les chiens, les grands chiens qui ont une fréquence cardiaque qui est plus faible, on arrive à différencier vraiment une phase de diastole qui est plus longue que la phase de systole. Donc, on est plus censé entendre loop-doob, loop-doob, loop-doob. C'est-à-dire qu'on a une phase de systole qui est plus rapide que la phase de diastole. Et plus l'animal devient petit, les chiens, les petits chiens, les chats, plus cette phase de diastole va être rapide et plus on aura du mal à différencier le B1 du B2. Donc on entendra plutôt loop-doob, loop-doob,
lobdob, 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 lobdob. Ça, c'est souvent quand la fréquence cardiaque est accélérée, on a du mal à faire la distinction entre la phase B1 et la phase B2. Voilà pour la partie physiologique. Parlons maintenant des souffles cardiaques, l'apparition d'une pathologie potentielle. Qu'est-ce que cela correspond à un souffle cardiaque? Eh bien, il s'agit d'un bruit qui est surrajouté, qui correspond en réalité à la turbulence du flux entre les deux moments de fermeture des valves atrioventriculaires et des valves artérielles. Ce bruit peut s'apparenter un petit peu au bruit du vent, c'est-à-dire qu'on peut entendre. Et donc ce bruit correspond effectivement à une turbulence du flux, comme on pourrait, le vent correspond, le bruit du vent qu'on entend quand on a une tempête correspond en fait à la turbulence du flux de l'air qui passe dans un courant d'air. Et très souvent, cela correspond en réalité à un reflux sanguin au niveau d'une des valves ou au niveau d'un trou, d'une communication interventriculaire, d'une communication interatriale. Donc comment cela se traduit? L'importance du souffle, c'est que très souvent, ce souffle va se produire à un certain moment, soit un souffle systolique, soit un souffle diastolique. Donc le souffle systolique se situera entre B1 et B2, comme ceci. Lupfto, lupfdoub, lupfdoub, lupfdoub. Contrairement à un souffle diastolique qui, lui, intervient après la phase B2, comme ceci. Lupdoupf, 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 lupdoupf. Donc ce sera important d'essayer de trouver l'origine, le moment d'action du souffle, parce que si on est sur un souffle systolique, on sera certainement sur un souffle qui sera soit dû à un défaut de fermeture des valves atrioventriculaires, donc une fuite mitrale, une fuite tricuspidienne, très souvent surreprésentée en médecine canine et féline, ou dû à un défaut d'ouverture des valves aortiques et pulmonaires, des sténoses aortiques et des sténoses pulmonaires. Donc la plupart du temps, les souffles qu'on entendra nous seront des souffles systoliques, à la différence des souffles diastoliques qui eux seront soit dus à un défaut de fermeture des valves artérielles, donc là on sera sur une insuffisance aortique, une insuffisance pulmonaire, ou alors dû à un défaut d'ouverture des valves atrioventriculaires, donc valves mitrales et tricuspidiennes, et où on sera sur une sténose mitrale ou une sténose tricuspidienne, beaucoup plus rare en pratique canine et féline. Voici ce qu'on doit entendre en réalité lorsqu'on utilise un stéthoscope électrique. Il s'agissait ici d'un bruit surrajouté en phase de systole entre le B1 et le B2, entre le lub et le doub, lub-doub, lub-doub, ou le boumta, boumfta, boumfta, boumfta. Au lieu du souffle diastolique, boumtaf, boumtaf, boumtaf. Donc là, il s'agit effectivement d'un souffle systolique. Et ensuite, on va essayer de trouver l'origine. Donc sur un souffle systolique, on est sur certainement une insuffisance, soit mitrale, soit tricuspidienne. Et ça, on va le voir par la suite, comment le catégoriser. Deuxième petite chose, c'est qu'il va falloir essayer de grader, de légender, de caractériser l'importance du souffle. Un moyen mnémotechnique pour le retenir, c'est cœur, C-O-E-U-R. Donc ce sont un acronyme pour dire C, c'est le caractère. Est-ce qu'on est sur un caractère crescendo, décrescendo, crescendo puis décrescendo en forme de diamant, c'est-à-dire ou si on est sur un souffle crescendo, ou un souffle décrescendo. Ou si on est sur un souffle de même intensité, c'est-à-dire donc ça c'est le caractère du souffle. Parfois ce critère-là peut être intéressant pour caractériser un petit peu le souffle et connaître un petit peu plus le pronostic du souffle. Ensuite nous avons l'origine. L'origine c'est la localisation, l'aire d'exploration. Donc comme on l'a vu,
apexien, basal, droite ou gauche. Et on verra par la suite, toutes les valves donnent un souffle sur une aire de projection. Par exemple, l'insuffisance mitrale va donner un souffle apexien gauche. L'insuffisance tricuspidienne, quant à elle, va donner un souffle apexien droit. On le verra par la suite. Donc l'aire d'exploration est très importante. Ce qui va être important également de retenir, c'est qu'il va falloir trouver l'endroit où le souffle est le plus intense. Parce que parfois, vous allez l'entendre à plein d'endroits différents, mais il y aura un endroit en particulier qui sera beaucoup plus fort, le souffle sera beaucoup plus fort à une aire d'exploration très subtile, et c'est là qu'il faudra dire, ok, là c'est un souffle qui est situé à cet endroit-là, donc on est sur un souffle apexien ou basal. Ensuite, l'intensité du souffle. Donc on a trouvé la localisation, le caractère du souffle, et maintenant l'intensité. Est-ce que c'est élevé ou est-ce que c'est faible? L'intensité du souffle, vous avez 6 grades. Le grade 1/6, on est sur un souffle qui est très difficile à entendre et très localisé ponctuellement sur un endroit. C'est-à-dire que vous posez votre capsule de stéthoscope et vous n'entendez aucun souffle, sauf juste à un endroit, vous êtes un souffle 1/6. Le souffle 2/6, quant à lui, correspond à un souffle qui est un peu plus facile à entendre, qu'on entend sur une petite aire de projection, soit à gauche, soit à droite, donc sur un seul hémithorax, mais que nous n'entendons pas sur l'entièreté de l'hémithorax. C'est-à-dire que par exemple, vous êtes sur un souffle apexien, vous bougez un peu votre stéthoscope à droite, à gauche, et vous avez juste une toute petite zone où on entend un souffle. Souffle 2/6. Souffle 3/6, cette fois-ci, c'est un souffle qui est audible sur l'entièreté de l'hémithorax, soit à droite, soit à gauche, mais pas sur les deux hémithorax. Donc en gros, j'ai un souffle qui est présent sur tout l'hémithorax gauche, sur toute l'aire d'exploration du cœur à gauche, plus marqué, par contre, à une zone en particulier, soit la zone apexienne, soit la zone basale. Le souffle 4/6, quant à lui, correspond à un souffle audible dans les deux hémithorax, droite et gauche. Droite et gauche. Par contre, vous entendrez la présence d'un souffle qui va être plus important sur un seul hémithorax. Donc on entendra le souffle partout, mais avec une zone qui va être un peu plus importante à un endroit donné. Donc vous pouvez très bien avoir un animal qui a un souffle 4/6, mais qui a un souffle qui est plutôt apexien gauche, dont l'intensité est plus forte en zone apexienne gauche, qu'on entend également en basal un peu moins fort, et qu'on entend également à droite. Nota bene, il existe parfois des chiens qui ont deux souffles. Deux souffles. Et comment est-ce qu'on peut arriver à le distinguer? Souvent, quand on est sur la zone qui est la plus faible d'intensité sur un hémithorax, et qu'on passe de l'autre côté de l'hémithorax et qu'on entend ce souffle qui est plus important que de l'autre côté, c'est qu'on a généralement deux souffles. Et la plupart du temps, en fait, on a deux souffles, on entend deux souffles parce qu'on a une zone d'intensité maximale à gauche et une zone d'intensité maximale à droite qui est supérieure à la zone d'intensité contralatérale où on entend moins le souffle. Le souffle 5/6, il correspond au souffle 4/6 avec l'apparition d'un frémissement cater, le thrill. Celui-là est un peu plus difficile à expliquer par oral parce qu'il faut arriver à le sentir. Mais le jour où vous poserez votre main sur la zone cardiaque et que vous ressentirez ce petit frémissement, en fait, vous ressentez à travers votre sens du toucher le souffle que vous entendez. Donc en gros, ça va être une vibration qui correspond en fait à la turbulence. Vous allez le sentir en fait, vous allez sentir ce vent, cette grosse turbulence via votre sens du toucher. Donc mettez vos mains de chaque côté du thorax pour vérifier si on est sur un souffle 5/6 lorsque vous entendez un souffle présent sur les deux hémithorax. Et la dernière caractéristique, le dernier grade du souffle, c'est le souffle 6/6. Il correspond au souffle 5/6, mais en plus de ça, vous entendez le souffle sans stéthoscope. Et souvent, vous demandez aux gens, moi je leur demande, est-ce que vous entendez le souffle de votre chien quand il dort? Quand vous dormez, quand vous êtes au calme, est-ce que vous entendez le souffle? Et si vous répondez oui, c'est que vous êtes sur un souffle 6/6. Attention toutefois, l'intensité du souffle ne veut pas forcément dire gravité de la pathologie, sauf lorsque vous arrivez dans les derniers stades. Mais quand vous avez un stade 5/6 et un stade 6/6, vous ne pouvez pas faire la différence en termes de pronostic. Il faut vraiment aller faire l'échocardio pour le savoir. Mais quand on est sur un souffle 1/2/6, on peut se dire potentiellement c'est pas forcément grave, mais erreur. Erreur parce qu'en fait, on verra, il y a des souffles qu'on appelle indolents qui sont vraiment localisés à un endroit donné, mais par contre, on peut avoir des souffles 2/6 qui peuvent vraiment être graves. Donc, méfiance. Ensuite, on va parler du moment du souffle. Donc l'uniformité du souffle. Est-ce qu'on est sur un souffle qui est systolique
entre le B1 et le B2, ou est-ce qu'on est sur un souffle diastolique entre le B2 et le B1? Donc souffle systolique, on est sur boomfta, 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 boomfta. Souffle diastolique, on est sur le boomtaf, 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 boomtaf. Je vous le refais en version loop-doob. Loop-doob, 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 loop-doob. Le souffle diastolique, loop-doof, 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 loop-doof. Ou bien si on est sur un souffle systolo-diastolique. Donc je vous le montre en réalité, comment ça se passe. On est parti pour le souffle systolique. Contrairement au souffle diastolique qui est le suivant, loop-doof. Boomta, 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 boomta. Je vous le remets. Et vous pouvez donc avoir le souffle systolo-diastolique, c'est un souffle que vous entendez partout, qu'importe le moment. On sent même d'ailleurs que ce souffle est très important, il entraîne même un aliasing de l'enregistrement audio, donc il y a de fortes chances qu'on soit sur un frémissement cater. Donc on est sur un souffle qui est de grade au moins 5 sur 6. Et une dernière chose à retenir, c'est savoir si ce souffle est radiant, irradiant à l'artère fémorale. Donc lorsque vous auscultez le cœur d'un animal, je vous conseille en plus d'aller mettre la main sur l'artère fémorale pour voir et pour ressentir si vous sentez ce souffle ou non. Bon, c'est un petit détail, mais vous pouvez le faire en plus pour savoir, cela vous donnera une idée de l'intensité et de la gravité du souffle. Et on va passer à une petite vidéo immersive pour voir comment en réalité on ausculte le cœur d'un animal. Pas d'inquiétude, hein, c'est très simple, très facile. On est parti. Pour l'auscultation cardiaque, on vient placer sous 4 cadrans de gauche et de droite, l'animal étant le plus droit possible. Je viens ausculter au niveau du processus xiphoïde à la pointe de l'épaule à l'arrière, je suis sur la zone apexienne gauche. J'écoute le rythme, la fréquence, le bruit surajouté et le souffle. Ensuite, je passe à la zone basale, un peu plus haut, sous le coude. J'en profite pour ne jamais lâcher le stéthoscope, histoire de ne pas passer à côté d'un autre souffle. Et enfin, je fais la même chose de l'autre côté, en zone apexienne. Puis en zone basale. Ok, donc maintenant qu'on a vu ensemble l'ensemble des critères d'auscultation cardiaque et de description d'un souffle, eh ben, il va être temps ensuite, lorsque vous aurez fait votre auscultation, de faire la synthèse de cette auscultation. Pour information, voici les différents éléments à retenir. Nous sommes sur un souffle qui est soit systolique, soit diastolique, en fonction de l'arrivée du souffle, en phase de systole ou en phase de diastole. Est-ce qu'on est sur un bruit qui est continu ou discontinu? Donc continu, on sera peut-être sur un souffle systolo-diastolique. Ou discontinu, à ce moment-là on sera sur un souffle systolique ou diastolique. Est-ce qu'on est sur un souffle qui est apexien ou basal? Est-ce qu'il est situé plus à gauche ou à droite, avec son intensité? Si vous faites cette synthèse, souffle apexien, systolique, gauche, continu, discontinu, de grade 4 sur 6, et bien là, vous avez une description correcte de votre souffle qui va vous permettre ensuite de passer à la phase 2, la phase d'échocardiographie. Vous verrez, on va voir juste par la suite qu'il existe différents
moyen de suspecter telle ou telle pathologie, par exemple une fuite mitrale, une fuite tricuspidienne. On a certains souffles qui sont assez caractéristiques. Un souffle indolent, est-ce que quand j'entends un souffle, est-ce qu'il est forcément pathologique ou est-ce qu'il est physiologique? Eh bien tout cela, nous allons le répondre dans la vidéo suivante. Je vous mets les différentes références sur lesquelles je me suis basé pour réaliser cette formation et en plus de mon expérience personnelle. Ok, nous venons de passer en revue les étapes clés du cycle cardiaque et les points importants d'une auscultation efficace. Ces bases sont essentielles pour comprendre les flux sanguins, les mouvements valvulaires et les caractéristiques sonores qui orienteront votre échocardiographie. Cette maîtrise vous permettra non seulement de repérer les structures, mais aussi d'interpréter leurs mouvements et de détecter d'éventuelles anomalies avec précision. Ainsi, une bonne connaissance du cycle et de l'anatomie cardiaque est bien plus qu'une théorie, c'est le socle indispensable pour toute échographie diagnostique réussie. Je vous remercie pour votre attention et maintenant c'est à vous de mettre en pratique ces notions essentielles. On se retrouve très vite pour l'abord des différents souffles cardiaques, un élément important pour cibler l'anomalie valvulaire avant l'échocardiographie. À très vite!